Reprezentante povu iha Oenafuku Parlamentu Nasionál lamenta ho deklarasaun husi reitór Universidade da Paz, Armando Amaral, iha nia diskursu serimónia graduasaun foin lalais ne'e iha UNPAZ, desmotiva graduadu sira atu lalika aprende lian portugés, tanba tuir nia língua portugeza la influénsia ba graduadu sira atu kompete iha kampu traballu. Ligadu ho kestaun ne'e, deputadu Patrocínio Fernandes konsidera reitór UNPAZ lakon ona nia sidadania nu'udar timoroan. Indonézia dehan ne'e sangat disayangkan, reitór ida deklarasaun. Hatudu reitór ne'e ninia sidadania mihis tebetebes. Ke loloos ladún serve atu sai hanesan sidadaun Timor ne'e. Reitór ida tanba deklarasaun formál iha tan graduasaun ba forma timoroan sira, ne'ebé la'ós de'it